Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie. Chcę Wam pokazać bardzo ciekawe przedstawienie, mozaikę oblicza Pana Jezusa. Pięknie wygląda oblicze Pana Jezusa, takie poważne. Naprawdę spodobało mi się i chciałem Wam pokazać. Panie Jezu, poprzez Twe oblicze zmiłuj się nad nami. Chcę Wam życzyć, drodzy widzowie, dobrego popołudnia i wieczoru, który nadejdzie, tego dzisiejszego wtorku. Bądźcie zawsze szczęśliwi. Niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają, a Pan Jezus niech Wam zawsze błogosławi. Tego Wam życzę z całego serca i pozdrawiam serdecznie. Piciu. Pa, pa.